Mane main khe tam problem wng? Iko bwkhao iko thwi somjak. Mane thwi kariwi thwi maya wngkha ta. Lungs o thwi ma kariwi. Abo mane ta lungs wash khaina. Berok bahai tongbai. Chini bukhuk khoroksa Manasi Debbarma bini sak hamya wngjak, bini kami wngkha Dograi Chaigoria, bo tabuk belai kheno sori hamya wngjak. Bo tabuk bini khlai tai rongo, bo khlai manliya, bo pori manliya, bo tabuk wngkha last semester eba final naidrop. Taphano bo pari manliya, tambai hinkhe sori hamyani bagwi. Am bagwi belai kheno ang chwng jotono nwng ang chubalaiya nwng bini sakni bagwi, bini sakni problem hinkhe bwkhani problem, bini bwkha khaksa sombu ta. Chwng oro thangwi kwbangma kok salaikha bini parents bai, bini guardian bai, haikhe bini parents saka, amtwi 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 wngwi hinwi, hinkhe am bagwi borok tabuk bongni yago khoksa phano rang kwrwikha, tabuk lukuni chubachu nango, lukuni chubachu bai se o bai Manasi hamnai. Judino lukuni chubachu maya hinkhe o bai Manasi o swngcharo tongwi manglak eba o swngcharo bo yakarwi ma thanai. Nwng ang jora tongsini chubachu rilaiyanw o bai Manasino, haikhe ang oro thangwi belai khe mokolni mwktwi bo yorkha, bini ama pura mokolni mwktwi yorjakha tei emotional wngjakha. Ang nugwi eba chini tairok kwbangma logi thanai, aborok bo mokolni mwktwi yorkha. Tei tini jora tongsini nwng ang chubachu rilaikha hinkhe o bai Manasi hamwi mano, abono bwskango tamo wng wngya norok o video no nai naigari hinkhe miyani video no phaidi hinkhe chwng tabuk video nalaisinai. Aswk maya, bam khimnani. Emni khe iko rugi khe mane main khe tam problem wng? Iko bwkhao iko thwi somjak. Mane thwi kariwi thwi maya wngkha ta. Lungs o thwi ma kariwi. Abo mane ta lungs wash khaina. Ngai tabuk mane doctor rok tam sa? Twlangnai tai ko am bagwi no rang ma phunai ta. Mane iko mane kuno mane price rok da sa borok, amswk nango, bwswk nango? Bwswk mosok no saya. Rang nango chwng, rang nangma bagwi no chwng. Chwng no jaga pathok mani no. Khe chwng rang kwrwi nogo thangwi rang bebsa khai chwng taisa thanani hinwi chwng uansugwi hai khe. Bwswk kakha sa mo? Bosor 4 mas wngkha. Nai tongo, nai tong phano. Tabuk khe emne jaga kwlai mane tong. Bwskang rogo bo rogo twlangna bagwi uansukjak kho. Chwng tabuk ko, tabuk khai do, o tabuk o sir do, o je chwng samani, o sir do, Pohor. Pohor tabuk doctor nai kha chwngno. Special doctor to kaham tongo hinwi ta, lungs ni. Omo bo twlangma jaga tabuk twlangnai ta. Aigi rogo bono chwng nugo ta bai, Tipra Academy pori mano, moi? Chintamani pori kha. Tipra Academy rogo. Pori mani, Tipra Academy, omo Tipra Academy bai. Bo borok wngkha, aphuru hostel khulma kwtal bwla, o Chintamani. Hinkhe o Tipra Academy borok aro, mane, madhyamik paper kwrwi wngwi borok Tipra Academy ma tongphai kha ta, class 10 o. Class 10 o phai khe borok madhyamik paikhe no eko nokho phaibai kha ta, khe eko. Hinkhe bo tabuk khe chwng Hinkhe bo tak ko bai tak mane, bo college o pori tongo sina. Last year o. Hinkhe ko yak yak maliya ba, thangwi maliya ta, pori thangwi maliya. Last year ko tak. Hamnai mo, hamnai, hamnai, Isor ni hamnai bai. Ya, mai rok khe chai mansa. Kisa kisa. Iko naita phuru tong. Ani sikla phuru. Agi pa kaham ta. Agi pa kaham ta, hamya ta, khajina sa. Mane kwpalo kwlai mani. Kwpalo kwlai mani ba tei yokma. Hamnai Isor bo hamnai. Abo ni boni chuba bung ma san kha ta. No, kwtal video o lamsugo. Haikhe tabuk chwng Garing kami eba Hamkrai school gana o chwng tini o bai ni bagwi chwng tini donation thumwi tonglaio. Tabuk watwi wai tongo. Tai yango norok nukkhna chini ani team member rok Suhel tai nini tamo kamo? Nini mung khe? Khapang. Khapang, chwng oro char jona. Hinkhe chwng tabuk watwi sek sek phano chwng tabuk oro daini oro bathakjak. Hinkhe aboni bagwi chwng tabuk ready. Watwi thaka hinkhe tisa thumnani bagwi. Student organization. Mama ke hambai do. Bodo 21 plus. 21 plus. Mama hambai do nini nukhungo. Teibo hambai kono do. Bini mung wngkha Manasi Debbarma, bo wngkha Dugrai kamini, tei bo wngkha tabuk sak hamya wngjak. Takhuk. Bo Dugrai kamini, bini year wngkha 21 plus, tei bini room. Bini kormo bo age aswk do, bo tabuk aswk. Bini mung Manasi Debbarma, bini kami wngkha Dugrai. Bini mung wngkha Manasi Debbarma, bini kami wngkha Dugrai kami, tai bini problem wngkha heart problem ta, tai bo tabuk. Obo bad baki. Gotak chwng rang rina thang tonglaio. Tabuk, manbe. Obo tong tong di. Chwng tabuk thangwi tongo bai Manasini nogo. Bono chubachu rinani bagwi. Chini bwskango chini dol thangjak, chini team thangjak. Singhal bai bai kwnwi. Tak thikya. To ta chwng o bukhukjwk Manasi Debbarmano bini nogo thangwi je donation collect khaima omo yapharina nai tongo. Bono bo. Thangwi tonglaio. Sini. Oi. Chubachu ni sanmani tei chwng khe kaisa student organization chini group ni hwnkhe mane tini chwng je donation collection khaikha. Abo je kasamani chwng je collection khaimani abo kwlang thana mani tei. Mano budget se nai muchung. Kisa naiwi sori. Light current no kwrwi. Ridi hwnkhe moi. Abo maya. Basai maya. Asuk maya. Bang khilani. Ani khe ko rugi khe mane main khe tam problem wng. Iko bwkhao iko thwi sokjak. Mane thwi kariwi himaya wng thangkha ta. Lungs o twi ma kariwi. Abo mane ta lungs wash khaikhe lungs. Nge tabuk mane doctor rok tam sa. Twlang nai tai ko am bagwi rang ma phunai ta. Oh, mane iko mane kuno mane price rok da sa borok amsuk nango bwswk nango. Bwswk mosok saya. Rang nango chwng rang nangma bagwi no chwng. Chwng no jaga pass wngmani no. Hwnkhe chwng rang kwrwi wngwi nogo thangwi rang bebsa khai chwng taisa thanani hwnwi chwng uansukgwi hai khe. Bwswk kakha sa mo? Bosor 4 mas wngkha. Nai tongo, nai tong phano. Tabuk khe jaga kwlai mane tongkha. Bwskang rogo bo rogo twlangna bagwi uansukjak kha. Chwng tabuk ko, tabuk khai do, o tabuk o sar do, o je chwng samani, o sar do. Pohor. Pohor. Pohor tabuk doctor nai kha chwngno. Special doctor to kaham tong hinwi ta, lungs ni. Omo bo twlangma jaga ta twlang ta. Agi rogo bono chwng nugo ta bo ai Tipra din pori na, moi? Chinta pori kha. Agi rogo. Omo mani Tipra tebo, omo Tipra tebo pai. Bo. Borok wngkha, aphuru khursa khurma kwtal bwla, o Chintramo. Hwnkhe o Tipra khe borok aro mane madhyamik paper kwrwi wngwi borok Tipra hinwi ma tongphai kha ta, class 10 o. Tei class 10 o phai khe borok madhyamik paikhe no eko nogo phaibai kha ta khe eko. Hwnkhe bo tabuk khaisa ang kok sajak bo chini kaisa group tongo Tipra Sengkrak Bodol hinwi sikla rokni, a group ni bo khe group ni wngkha ta. Mane group ni president, bo khe vice president, tei ang sakha khe in charge group ni. Hwnkhe chwng Hwnkhe bo tak ko bai tak mane bo college o pori tongo sina. Last year o. Hwnkhe ko yak yak maliya ba, thangwi maliya ta, pori tari maliya. Last year ko tak. Hamnai ma hamnai, hamnai isori hamnai bai. Ya, mai rok khe chai mansa. Kisa kisa. Iko naita phuru tong. Agi sikla phuru. Agi pa kaham ta. Agi pa kaham ta. Hamya tam khasi no. Mane kwpalo khlai mani. Kwpalo khlai mani ba tai yokma. Hamnai Isor bo hamnai. Abo hwnkhe boni se babung ma sankha ta. Tiprasa kaisa Tiprasa chubana nangnai moto. Ja khaimani khainai kha, tei khainani motom kwrwi kha. Gabon bagwi sarno ringwi chuba ma sankha ta. Moi, moi taka di taka. Kamna nangya. Chwng tei phai phai yo. Thanga do bai, chwng bai thanga do. Next time rogo malai. Bai thanga. Malai sinai. Thaka ko yong hwnkhe taka kamna nangya.